ဒီနေ့ unit 2 ကောက်စဉ်ကတော့ the end of the art ပေါ့နော်အဲ့မှာ language focus မှာဘာတွေလေ့လာရမလဲဆိုရင် present perfect simple and continuous vocabulary မှာကျတော့ make နဲ့ do နဲ့ differences တွေပေါ့နော် everyday english မှာကျတော့ဒီနေရာတွေအကြောင်းပြောတဲ့ဟာမျိုးတွေလေ့လာရမယ် reading ဘိုင်းကကျတော့ plastic အကြောင်းကိုဖတ်ရမယ် listening ဘိုင်းမှာကျတော့ bucket list အကြောင်းပေါ့ bucket list ဆိုတာကကိုလုပ်ချင်တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကိုစုပြီးတော့ရေးထားတဲ့ list တစ်ခုကိုပြောချင်တာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက writing ကတော့ formal email အကြောင်းကိုရေးရမှာပါအဲ့တော့ဒီနေ့ကလေးကိုမစားခင်မှာရှေ့မှာ one question လေးရှိရပါတော့ number 1မှာက what is the person in the photo doing why how do people find their way nowadays does it make exploring less impressive why not number 2က read the quote what do travelers often take leave and kill why is it particularly important not to do this today ဒီကိုတော့ဘာသာမပြန်ပြီးတော့ဘူးခွာနဲ့ကိုစူးစမ်းပြီးတော့ဖြည့်ဘာသာပြန်ပြီးတော့ audio clip လေးနဲ့ပြန်ဖြည့်ချင်မယ်နော်ဒါဆို language focus လေးနဲ့စရအောင်เนาะပထမဆုံးမှာတော့ test your grammar ဘိုင်းမှာက why number 1မှာ why are these sentences strange correct then ဒီအောက်ကစာကြောင်းတွေကဘာလို့ထူးဆန်းနေရလဲပြန်ပြီးတော့ပြင်ပေးရမယ်မားနေရလုံးဝမားနေရမျိုးတော့မဟုတ်ဘောနော်တချို့မားနေနည်းနည်းလေးပဲလွဲနေတဲ့အကြောင်းလေးလည်းရှိရအဲ့ဒါလေးကိုပြန်ပြင်ပေးရမယ် number 2ကကြတော့ which of these verb can change from simple to continuous how does the meaning change အဲ့ဒီထဲမှာ verb တွေကို verb တွေကတဲ့simple tense ကနေ continuous ကို change လို့ရလဲပြောင်းလိုက်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်တွေ꿰သွားမလဲအဲ့ဒါလေးပဲနှစ်ခုပြန်ဖြေပေးရမယ်เนาะအဲ့ဆိုရင်အောက်ကိုဆက်သွားမယ် all around the world အဲ့မှာဒီဘက်မှာပထမဒီအမျိုးသမီး sailor 2ယောက်ရှိရပေါ့Ricard ရဲ့ Janine ရဲ့သူတို့2ယောက်ရဲ့အကြောင်းကိုအရင်ဆုံးဖတ်ပေးရမယ်ဖတ်ပြီးတဲ့အခါမှာ number 1က question လေးတွေကိုဖြေပေးရမယ် number 2မှာကြတော့ဘယ်စာကြောင်းကဘယ်သူနဲ့ like ဖတ်တယ်ဆိုတာကိုပြန်ပြီးတော့ဘယ်သူအတွက်လဲဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့match လုပ်ပေးရမယ်ပေါ့နော်အတိုးကောက်လေးတွေရေးလဲဦးမယ်ဥပမာ number 1 sentence ကအပေါ်အမျိုးသမီးအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်က JP လို့ရေးပေးရမယ်ဒါမှမဟုတ်အောက်ကအမျိုးသမီးအတွက်ဆိုလို့ရှိရင် RM လို့ရေးပေးရမယ်ဒီလိုလေးရေးပေးရပါပြီအဲဆိုလို့ရှိရင်အရင်ဖြေပြီးတဲ့အခါမှာ audio clip လေးနဲ့ပြန်ပြီးတော့ဖြေတိုင်းမယ်နော် 2.1 Two women sailors Jean Barret French circumnavigator 1740 to 1807 Jeanne Barret was the first woman to circumnavigate the globe, but she had to do it as a man. She was born in France in 1740 to a peasant family. She loved plants and became a self-taught expert on them, working as a herbalist. In 1767, the French government sent 2 navy ships to look for new lands and needed an assistant to the chief botanist Philibert Commerson. Commerson wanted to take Barret, but women weren't allowed in the navy. So, Barret dressed as a man, called herself Jean instead of Jeanne, and was given the job. After crossing the Atlantic, she sailed around South America and discovered many new plants, including bougainvillea. It was named after the captain of the ship, Louis de Bougainville. She did hard physical work, just like the rest of the crew, but some of the men were suspicious because Jean never washed or used the toilets with them. On Tahiti, a native recognized that she was a woman and told the other sailors. She left the ship at the next stop, Mauritius, because she no longer felt safe on a ship full of men. She married a French sailor on Mauritius and returned to France 6 years later in 1774, completing her 7-year voyage around the world. She died in 1807, aged 67. Rika Meretniemi Finnish circumnavigator born 1977 Rika Meretniemi is an IT professional, but since 2016 she's been sailing around the world with her husband, Tuomo, the captain, and their 3 children, the crew, Ara, 7, Kertu, 5, and Marta, 3. They aim to visit 75 countries in 75 months. They set out from Turkey 2 years ago and sailed around Europe, and they've already crossed the Atlantic to Barbados. They've just passed through the Panama Canal and have recently been sailing down the coast of Ecuador. They haven't just been having exciting adventures. As well as being in charge of navigation and food, Rika has also been teaching the children.
She and Tuomo want to show how digital distance learning can bring education to children in remote parts of the world. She's been downloading educational programs and games, and she's also been teaching the kids about marine conservation projects and has shown them the problem of plastic pollution. Of course, it's an education for Rika too. They've already visited over 20 countries, and she's met a lot of native people, such as the Kuna Indians on the San Blas Islands of Panama. She's seen killer whales and dolphins, hundreds of dolphins, and also turtles, iguanas, stingrays, and lots of wonderful birds. Number 3 ကကြတော့ Rika နဲ့သူ့ရဲ့အကြောင်းကိုဒီမှာ match လုပ်ပေးရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့အရင်ဆုံးအဖြေလေးတွေတွဲကြည့်ပါတွဲကြည့်ပြီးတဲ့အခါမှာဒီတစ်ခါ audio clip ကိုနှစ်ခါထည့်ပေးပါမယ်တစ်ခါကတော့အဖြေလိုက်တိုက်ပြီးတော့ဒီတိုင်းလိုက်နားထောင်ပေးပေါ့နော်ဒီတစ်ခါမှာလိုက်ပြီးတော့ပြောပေးပါပြောတဲ့အခါမှာအဓိက contract လုပ်ထားတဲ့စကားလုံးတွေကိုတေချာလိုက်ပြီးတော့ပြောပေးနောက်ပြီးတော့ weak form လေးတွေပေါ့နော်ဟို stress ဟိုမလုပ်တဲ့အပိုင်းလေးကိုတတိထားပြီးတော့တေချာလေးလိုက်ပြောပေးပေါ့နော်အဓိကတော့လိုက်ပြောတဲ့အခါမှာ contract အပိုင်းတွေရဲ့ stress and intonation အပိုင်းတွေကိုတေချာတတိထားပြီးတော့မှလိုက်ပြောပေးပါနော် 2.2 Rika and family. 1. She's been watching out for hurricane warnings. 2. They've sailed through the Panama Canal. 3. The kids have used 3,000 sheets of drawing paper. 4. She's baked 10 birthday cakes on board. 5. They've been using sail power most of the time. 6. They've been stung by jellyfish 4 times. 2.2 Rika and family. 1. She's been watching out for hurricane warnings. 2. They've sailed through the Panama Canal. 3. The kids have used 3,000 sheets of drawing paper. 4. She's baked 10 birthday cakes on board. 5. They've been using sail power most of the time. 6. They've been stung by jellyfish 4 times. လိုက်ပြောပြီးဆိုရင် language focus အပိုင်းကိုပြန်သွားပါမယ်အဲ့တော့ number 1 မှာဆိုလို့ရှိရင် what tense is used most often in the test about John Barry why what tense are used most often in the test about Rika why အဲ့တော့ John Barry စာပိုက်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ် tense တွေကိုအများစုသုံးလဲဘာကြောင့်လဲ Rika ရဲ့စာပိုက်မှာဆိုရင်ဘယ် tense တွေကိုအများစုသုံးလဲဘာကြောင့်လဲဒါလေးတွေရေးဖြည့်ပေးရမယ် number 2 မှာကျတော့အောက်ကနေပြီးမှဒီမှာသုံးထားတဲ့ဆက်နဲ့နှစ်ကြောင်းချင်းစီကိုဆက်နဲ့နှစ်ကြောင်းရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုရှင်းနှိုင်းရှင်းပေးရမယ်ဘာ tense တွေကိုသုံးထားလဲဆိုတာဒါလေးပါပဲနောက်ပြီးဒီဘက်က question and answer ကိုသွားပါမယ် question and answer မှာသူကမေးခွန်းအတွဲလိုက်တွေရှိတယ်အဲ့မှာဘယ်မေးခွန်းက John Barry အတွက်လဲဘယ်မေးခွန်းက Rika အတွက်လဲဆိုတာကိုခွဲပေးရုံပါပဲ number 5 ကကြတော့သူပေးထားတဲ့အဖြေလေးတွေကိုကြည့်ပြီးတော့မေးခွန်းကိုကိုယ်တိုင်ပြန်လုပ်ပေးရမယ်အဲ့ဒါ number 5 အတွက်ကိုအဖြေတိုင်းမဲ့ 2.3 audio clip လေးထည့်ပေးမယ်နော် 2.3 Questions and answers. Jean Barret. 1. When and where was she born? In 1740 in France. 2. How did she get a job in the Navy? By dressing as a man. 3. Which plant did she discover? Bougainvillea. 4. Why did she leave the ship? Because she felt unsafe. 5. Who did she marry? A French sailor. Rika Meretniemi. 6. Which canal has she just sailed through? The Panama Canal. 7. Where has she been sailing recently? Down the Ecuadorian coast. 8. What has she been taking care of? The kids' education. 9. What has she been teaching them about? Marine conservation projects. 10. Has she seen a lot of wildlife? Yes, including killer whales and dolphins. practice အပိုင်းမှာဆိုရင် number 1 မှာကမှန်တဲ့ tense တွေကိုရွေးပြီးတော့ဖြည့်ပေးရုံပဲ number 2 ကကျတော့ present perfect simple
sorry past simple present perfect simple နဲ့ present perfect continuous တွေကိုသုံးပြီးတော့မှတစ်ခုချင်းစီကိုပြန်ပြီးတော့ပြောင်းဖြည့်ပြရမယ်ဥပမာ drive ဆိုလို့ရှိရင်လည်း past simple ကို present perfect simple ကို present perfect continuous ကိုသုံးခုစလုံး quality သုံးခုမှာ form ဖြောင်းပြီးတော့ဖြည့်ပြရပါမယ် number 3ကတော့ machine လုပ်ပြရပါမယ်เนาะနောက်ဆုံးဒီ exercise ကကြတော့ဒီ trip advisor လေးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုမသွားခင်မှာ number 4အရင်တစ်ချက်သွားမယ် number 4မှာဖြည့်ရမယ် answer the question လေးရှိတယ်ရေးဖြည့်ပြပါနော်ရေးမဖြည့်လဲရတယ် audio clip နဲ့ဖြည့်လိုက်လဲရတယ် how do you plan trip and holiday have you ever used to trip advisor trip advisor ဆိုတာခရီးသွားဖို့အတွက်အဲ့လိုအကြံဉာဏ်ပေးတာမျိုးပြောချင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ number 5နဲ့ number 5ကိုသွားမယ် number 6ကိုကြော်သွားမယ် number 6ကိုသွားမယ်ပေါ့နော် number 6ကကြတော့ဒီတစ်ပတ်က trip advisor စာပေလေးကိုဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ထဲမှာကိုယ့်ကို surprise ဖြစ်စေတဲ့အချက်လက်များရှိလားပေါ့ရှိရင်ဘာလဲအဲ့ဒါခြာရေးပေးရမယ်မရှိရင်လည်းမရှိဘူးဘာလို့မရှိရလဲဆိုတာပြောပြပေးရမယ်နောက်ပြီးတော့ what do you think ပါပါတယ် question လေးတွေကို audio clip လေးနဲ့ပြန်ဖြည့်ပေးရမယ်နော်